сан дика ненайиша. Хьан дикаллина, хьан дог цӀеналлина чаккхе ца хиларна, хьо массеран даг чу йижина. Оьшучохь даим дог хьаста, дош ала иштта ненайиша хилча, кхин хӀун оьшу? Ненайиша, хьоьх доьзна долу мел долу хӀума сан дага тайна ду. Ненайиша, хьоьга болу сан безам а, ларам а боккха бу, мел хан-зама ялар хедар а боцуш. Со чӀогӀа яккхий ю хьо санна яларна АллахӀо. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала цкъа а хьан безамах я хьан юхонах хьега ма юьтийла со. Цу хьан хезча эсалчу юьхь тӀера елар цкъа а дӀа ма долийла. Ненайиша, хьо хиларна кхин ца хиллал ирсе ю со тахана. Хьо сайн хиларна чӀогӀа дозалла до ас. Дала Ӏалашйойла хьо массочу ханна.